Mazisa pilwa madedie kwana Sabane gaiteli yanzwaki Mupedi le gatola pilwa kakise Rapele ritie Koriwe kaide madedie kwana bashimani Bashwaleze ka mphatwa mautwa kili tulu retabile Tobana baba tume auye madedie kwana nyonna we Kalenzela za madedie au kinyale akali wakuhelela uli mahama chika Litulu la wata la bakinyapesa tabe nyemu Inele mwana wandete bakiso Yemu Inele mwana mufuma na sulomu Yemu ili sutula la sateso Kibuweka mwana binyozi Abangilele bana bahamu chaji Asuja pila madediye kwana Waishwa mkana lisuita Abula ya pila topu senda Hilele musutu chagera Aishwa so mwana masuso Midimi amulami Nini jakamila ni masuso Wandate kamila misrebe Inele la hizi Inele malumati yeo Ele musutu chagera Shachile Kibuya kandata diabo Ele ndata mama kama kibuya kandata mujiti Ukole bujeleze magana Nakapele kozo Ndwane ndeli vizikole sudu Mazisa pilwa mekaringwana Aishwa kaizeli yaka mwana yana libapiso Mwana wa maka Zili lisili manchicha Lalita kuna miako Zitsibu di mafike Uweza mshangana wezu Mulisangana kasua mshangana wezu muluta Traivanga ya litolo ibazu Nakapele kozo Nage mwana wangekele Zitsibu di mafike Nagela kadola pilasa Ifukila mudimu banda ba yesu Mama shakira yorane musali yanzezinye Vizendi mkamuzo wane mnamzalani Kizeli yoze mudimu ya mediana Mshangana wesu mmoso mtuwaka makutula tabi Ndamiele na jemeke Wamulisangana tabo nage mudimu alijiramu Tulaga butukule khale Trapela khoswe kitile Hale mbona kipamisie maso Jibile kitutuleze matongu Yanola mbiza Abashakira Ya useba di sound Disi video saka zenze chase Elisi baga Koto zibuda ucheke di sound Kilaka di cheka kiketa kaisa seiso Sana mantata number 5 ya yo Obala nga khozo mwana masukupani So mwana masoso yesatana kadola piliaka Mayo suba mateliye matula kila kata kafala chaba samucho choma kauta Tinda data dolo kile kauta jimutu wa maliri Mama
mošome ka ga terene o inaganela fela gona batho ba ka ga terene ba bakae batho ba ka ga terene ba diketekete empa beng ba bafu beng ba bafu tseditseang erele bodimagube nna ke a bodianeo le wena boditšelela moolwane wa ka bodi a tšhabeditimaketsi tšhabedile yana nentse le bobikataka ka mokgonne ke mogata gaolo sosane nnake wa ka botsedisa batho ba ka ga terene ntse ke bona ba sekile mego ba motankana o somogau bo sa tlhaga le godimo pele kwa mamatšhabeng go nna ja bodimothepu go tekula matalala ga mojela moisanyana molifi go wa mabopela tabeng le seng le bontate ba terene le bonolo bomme ba terene tsa gona di vele base
Magashia. Taziele la matsatsi. Ke le motho wa mmane ke ntse ke sebetsa. Ke sebetsa sekwata Gembe Blues. Go ka bona le Gashia la tsotang thuso mogana nomo. E tsaka ya hamagage. Le Gashia le tswa fela motho se thutsela. Ka bona anka monna mo. Ba go mpone a monka de o salena. Ale ba ba ke se kala le ba le ke chiling. Ba ke se kala le santsani butwa ke tsotang. Abitana monna ke batla ho fa gaitsedi yaka. The delegation adulation. Go batla wa mo fa mosadi ya hae. Avita monsa ke ya mo kuberu hadi. Ba se mo motela hadi ke ona gaitsedi yaka. Mo dula le ena laezi. Mo dula ba ho bote. La Gashia ya ba le thinga ka ba le ngondo. Ya tsamaya. Le vita lo khomisa mama Gashia. Le re ke tla le se thutsela sentle se buka. Se teng ka ntlunyaka ke se sila le mosadi yaka. Tse mosadi yaka ke gaitsedi yaka tsamaya nna ke tla ipata ka moga o ntlu. Le vita le monkele o tkile 2000. Le vita le nkele bo go ba bogane huti. Le dieta ka medical. Le mote le mogagata le monkele. Ka nnete Magashia ba ya tsamaya. Ka nnete ya mo fumana monna wa modimo a santsane a khabagile a di antsameleta. A bonya bota a tseba motho ha o mogata le ha bua ntho e sa tseitsing o tla bona o so tsheya o so ka ke wele ba fitla banna ba ditshepe ba mota ho di mole tase ba ge bona se le nka bonta teng banna wena go gate nka bonta se tsang ka basadi ba Magashia ba ba mota ho di mole tase ba nka tšhelete ya hae a tsamaya ba o kompone a tsamaya teng ya hanta pada shaba komponing o na fiti ka ntja matha a nyolosa ba dikela setuku taolo pote habeng wele le Gashia o tlo le bona ho makatsala o ka ba le rekela ntwalang jwang le jwang o tla bua tselele se thutsela sa ka se a buka ha o jaefa o kgutla o thaba o tiya bona o tlola nna thutsela sa ka se a buka ba no go boneng e re mafela a kgwedi o kgotsi mmisa o be a tlonka 500 nna le Gashia a tloka tebontsele o bitsa se thutsela o tswela pele ya makatsa ditia wa taswai bisa monna wa ka le tsile sepeko pela motse wawa a ne fetotse se apare wala ditse ba ba ka monna tsotsing wa tsona mahala wa tsona thuta wana kwa panela go thabile nna tshakela jwalane gaitsedi ya soto ana ke ntsadi taba ke motho wa makapeng ke le kauta go bana ke bo se tsatsanyana ke bo motsopa ka mantlu ke bo se wenga holo ke a se ke a poma ke na ba ga huti ke ka o se ke gola tse pinki ba bo ke gala tse seu a bo ke gola tse sa motho wa le ke ata ke gola go wa ke ka ba ke gola me di gasi ke gola ta tsa go beru a bo se swana selimo rongonna ke butalo go ga ba ke gola ka tibe ya sepodi ya pagala mpa ya poenta se di ba ya paga sa ba eki motana le boipitelo bo bogolo nna ka mosotho tsa kera ba heta monna ba tšeele tsogolla ka ke gola sedisini ya benya ke a polete ya ntshwanela wa tšee gola ke thakela ke ya gauta le moletso o moletsang ke le tsa sekauta tla le bula ka mašodu ke le kgatlabanya ka magele anga ka tlhola mmilong wa bobiana ba se ba ka ngwamanya ba ka nsotla ba nkomanya ba se banna ba mathula ba se banna ba dikelepa batho ba batla makauta la ke tsamaya sekauta ke a ikonka ke ana mallatsa ke lelai ke gutla ke ikonke ke heta mogau setutšakela wa materile seta saka ke se gatela ka motsamao ga ke batle bogwa ke disenyege ga ke hata ke batle ke shabe fase ke e shabele ka lelala ke disepega ge
Asma matela musangana katwanyi banana. Aida katwanyi mwana yana itabeng. Mwana yana mutasma matela kedu yanake. Mwana mualu sohong laga. Mwana muali karime ke kusana kupulle kuisi ulibule tazi. Ibe kutiki usuni kibamba. Kwa makauteng. Najamo sutu zakela jimutu abu ambute. Ibuala kama sutu hande. Ibuala kama ndade. Aji vita ndade wala kutala kwa pale kuhute jini. Ndade muhajem. Kweza halang kimbo. Najamo nawa materine. Aya munde muterene. Najamo sutu zakela. Ya tosha. Waikwanga mukwa mani. Yukutiki lilali na kwa mwiba tubakaba mpiza. Tuwene vela kitwa tlema stigenza kitwa itikisa katuwa. Celebrity muna wakatang. Bembe, tegara baka. Tegara baka. Bembe, tegara baka. Bembe, tegara baka. Jayana tegara baka. Bembe, tegara baka. Tegara baka. Bembe, tegara baka. Jayana tegara baka. Bembe, tegara baka. Jayana tegara baka. Bembe, tegara baka. Jayana tegara baka. Hey, wala tajala. Isema petu jalo sana sana dudujalo. Tanzania jinsi kibana matakabila meile. Kalijua chimona kabana musala wa kujeni. Katawali kama soba chimotani kwa kusamu ni mwana mwana ndio ndo msama. Kama njando mama ni sisi mtu akatani ni kijengwana ya kudinya matana. Ala la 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 bila mulizana ni kwa musala wa mura. Saduda wa kitana sadibe masamu ndo wana nyana ile. Kwa hiyo sababu sadi ya mutala na baba changa nyata. Ni mula kwa mwanza nyana ndo bila kai.
Mona Adiaga Amata di Pogo Mona Miluaga Utez Masuba Suba Imba Pilaelo Aio Isida de Mazisa Pilaelo Aio Isida de Mazisa Iduzang Di Pilaelo Iduzang Di Pilaelo Aduzang Isabelo, Iduzang, Ibelaelo, Iduzang, Ibelaelo, Aduzang, Isabelo, Iduzang, Ibelaelo, Iduzang, Ibelaelo, Aduzang, Isabelo. Belaelo, ai, ajajala, Isidare Mazisabelo. Belaelo, ai, ajajala, Isidare Mazisabelo. Belaelo, ai, ajajala, Isidare Mazisabelo. Kalimona, Adiaga, Amata di Pogo. Kalimona, Miluaga, Otleze Masuba Suba. Imba Belaelo, ai, Isidare Mazisabelo. Belaelo, Ayo, Isijale Mazisabelo. Aye, wene, Belalo ayo Mazisabelo ayo. Aye, ditizandi Belalo Mazisabelo wana majagera. Magegwana, wamusubane de bokatomo, bana bamukitile kalongwana. Ane batabile ba ugule bukugo, amaria gara mata di pogo. Mbaga ba yagire sigi bana mama, bana bakazela bagwena. Agegwana ntsala bongono mathala magadi ya se gaida bana yale jena o se apere zivivi wa bere thapo ya ndata yi ibua ka bo memma modipi magadi ya ntsonyana gozong history na nake ndata ba shanyana kelele ndata banana tsala bomo go le bo mabitso le ba bua se ba jwile bo modipi wa bo monna ntsala ngwa ka botsela go Josefa wa bo mogana na ya tsala mogana sefako ba fuba jwile kelele bana ba modipi Bovisendi anzara mwana majeka mwana mangudisi. Aitala wera musetelo ndati anzwezi mweza ngangua kile fasi. Ae memma taban, uzala bo taban, bo pite wapo. Bo Samuele museta. Ye museta eka ngili kuwa. Lisile bagwena ya pila. Pila ilo ayo le maziza pilo ayo we. Pila ilo ayo chajela isita le maziza pilo. Belaelo, ai, ajajala Isijale Mazisabelo. Belaelo, ai, Isijale Mazisabelo. Kalimona, Adiaga, Amata di Pogo. Kalimona, Miluaga, Uteze Masubu, Imba Belaelo.
Don't touch me. Kangwala makakaidera buruko muno mumpote. Tide hawo musaria gabo memma ngubanu wa musana. Itaki bigane kitine hambe yana shwamane. Yes. Sauke kitazama bugu mondia tazali feme. Ino soka wa bali feme. Lalahi plato obo na konyo. Ine ele teranga tene harama sibu musut. Naja musutu liwadi. Onoza pera modana. Taiga mo yabo babati. Ndata na mahodia uliga. Amuso mugana sagasa. Kuputa magasi akala kale. Dade mdola muloza na jibuta wana mushanyana huko masewu. Azulu matebele na jindi haudu. Hau bida azulu mutu amunna. Utamea huko kwa boteka hu. Asangana bana basa banje mutale banka ditini. Badi saraka plastiki. Haba suja baya kokota. Utama bai tola boko kwa Hussein. Haba tuwa musadi humangala. Tele temuli boli boye wakatele. Tele temuli boli boye mpa wakatele.
ke tlia le sethotsela sentle sepoka se teng ka ntlong yaka ke sesila le mosadi yaka ke itse mosadi yaka ke kgaitsedi yaka tsamaya nna ke tla ipata ka morao ho ntlo le fitlha le monkele o nkile 2000 le fitlhe le nkea le bodikgwa ba bogane huti le dieta ka medicase le moope le mokgakgata le monkele ka nnete magashaba a ya fama ya tsamaya ka nnete ya mo fumana monna wa modimo a santsane a thabagile a le a ntsameleta a bonya bota a tseba motho ha o mo rata le ha bua ntho e sa tshetsing o tla bona o so o tsheya o so ka ke wele ba fitla banna ba ditshepe ba mota hodimo le tlase ba ge bona sele nka bontate banna wena bogwateng nka bontate tsane ka basadi ba magashia ba ba mota hodimo le tlase ba nka tšhelete ya hae a tsamaya ba o kompone a tsamaya teng le hantapane a šhaba komponing o na fetiganke a matha a nyolosa ba dikela sepokotlaono pote gabeng welele le gashia o tlo le bona go makatsala o ka ba legekela tlwalang jwang le jwang o tla utlwantselele sethotsela sa ka se a poka ga o jaefa go gutla o tlhaba go tinya bona go tlola nna sethotsela sa ka se a poka bana go boneng e re mafela a kgwedi o kgotse mmisa o be a tlonka 500 nna legaši a tloka tebontsele o bitsa sethotsela o tswela pele ya makatsa diabata swai bisa monna wa ka letsibe sepekopeko pela mosewawa a ne fetotse selagapane wa ya tatala gola ya magašia o na kale ka
banna gwa feta mekotlana di mmedi wa tseba ntho tse sa tshelang letho itse a kere ke a nyahama banna wa tla feta dishobana ba tla ntho tse jwang toto digidi nako wa tika magoti wa anana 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 Wako yana I love you, baby. Koreana hala yang kutaka kukwana kajikapa mweje mchaisi waga. Unzani sirida mkomoto. Unzakiri piyong. Amujara kalimeta. Ho qala mosebetsi wa rona mo o tlo mema Morena Modimo ho retella pele mosebetsing ona wa ngwana bo rona mme ke tla kopa sefela re atametse ka temana tse pedi fela ka lebitso la Ntate le la Moga le la Moya o halalelang amen Morena le mopi wa rona re tla ho wena Ntate go mema sebakeng sena se go leng ho sona mo re tlang ho tswella pele ka mosebetsi wa ngwana bo rona Morena Modimo e ba le rona re kopa matla ho wena o re tsamaise Ntate mosebetsing ona haholo Morena Modimo re kopela molekane bana le bohle ba manang le mofu enwa o go matlafatse Morena tsholela matshidiso a hao ka hare ho bona o ba dise nakong ena e thata e bohloko ya ho suwa ke monka bona Tate e ba le rona tshebeletsong ena re fe matla o re tshehetse Morena e tsa go sena ntho tsohle di tsamaye hantle ho wena Morena Modimo re tshepile wena fela ke ka wena fela Morena re tlang ho amohela le ho tia re kopa tsena le tse ding ka Jesu Kriste Morena wa rona amen bana beso motsetsong ona re tla memela ho motsamaiso wa mosebetsi ho atamela ho tla re tsamaisa lenane tsamaiso la rona la tsatsi la kasheko
mme re tlo fumana le mantswe a kgothatso ha re tla qetella mosebetsi wa rona. Ke a leboha. Bontate le bomme dumelang kaofela. Ke kopa go le ntumelle hore mohlomong re le dumedise ka sekreste sena sa sekatholike. Ka hore ke re ha ho roriswe Jesu Kriste. Le tla re tshwarela ka nnete. Ho ya ka moo ditaba di leng ka teng. Pula yana. Ka mona re bietsa pape re na le tsietsi ene re tsebang kaofela. Fela le ha ho le jwalo he re a dumela hore Morena Modimo o tla re thusa tshebeletsong ena ho tloha jwale ho fihlela qetellong ya yona. Mme pele mohlomong ke tla ho puo ka mooki. Re ne re tla rata hore mohlomong re ke re ananele boteng ba batho ba boholong ba teng ka mona ka hare ho rona. Matona, marena, e ka sita le bohle ba nang le sebaka seno se jwalo. Jwalo ka ha ke hlile ke re batho ba boholong kaofela ha bona. Mme ka ho tjho jwalo, ka ha mohlomong ebile ke sena mabitso a bona, ke tseba bona le mabitso a bona. Ngwaneso mona o tla re thusa ka mabitso hore re tle re tsebe ho ananela bohle ba teng ba boholong. Re tle re tsebe ho qala lenane tsamaiso lena la rona. Mme tla re ntse re tswela pele, ba bang re tla ne re ba tsebise jwalo ka mekgahlelo. Mme re ke hle ke qale ka nna pele mohlomong ha ke hle ke itsebise jwalo ka motho ya tla tsamaisa ditaba tsena ka jeno. Nna ke mosolodi, mohapi. Ke empa fela he ka nnete re sa bonane hantle ka lebaka la tsietsi ene le tsebang, empa he ho tla loka. Ha o le jwalo he ke ne ke tla kopa hore mohlomong he ntate o tlo re tsebisetse mabitso, e tle re ka morao ho mono re tle re tsebe ho nka puo ka mooki. Re tla be se ntse re latela lethathamo lena jwalo ka ha le ngotswe. Ke a leboha ntate Mosolodi Mohapi. Bomme le bontate ke a le dumedisa le nna hoseng hwa letsatsi. Mme jwalo ka ntate Mohapi a sa boletse, re dumelleng ke hona hore re ananele boemedi ba naha ya Lesotho bo teng kwano. Ke hlokometse hore ntate Motlalentwa Letsosa e le letona la Home Affairs o teng kwano. Ntate re a o hlompha, ke ntse ke tseba hore mosebetsi mmoho le wena ya o tlatsitseng haeba ha so be teng le yena o ntsa le tseleng e tlang kwano. Ke etse hloko ntate Mohapi hape hore ka hare ho rona hona le boemedi ba bophatlalatsi ho hlaha naheng ya Lesotho, mme re na le mme Maditjhaba Lekgwaba yeo ka kotlolo e leng mothehi wa seyalemoya se bitswang ha First FM mane Maseru. E ra ke itsa tso ntate hobane ha se ba bangata hakalo ba teng ntle le tshenyo ya nako. Ke re mabitso a ka ha so fetohe, ke leboha Maketa, ke Maketa wa Mareka wa Mofedi. Ke phela Lesotho, mme ke tlo tla ke sebetsa le ntate Mosolodi Mohapi ho tsamaisa lethathamo lena. Mohlomong ke santsa ke le statong mona sethaleng, ke hle ke totobatse dintlha tse pedi fela tse tharo hore bomme le bontate Afrika Borwa e sebetsa ka nako. Ka hona re na le nako e kgutshwanyane haholo re le sebakeng sena. Mme ntate ke tlo ipiletsa hore ho bohle kaofela ba fuwe monyetla hore ba tlo tla ba fana ka matshediso kwano. Ha re bolokeng nako ya rona bonyane hle re a kopa. Ha o bile metsotso e meraro o tla bontse o buile hobane maemo ha a tlwaeleha. Ntate Mosotho Tjhakela o go lahlela nakong ya corona. Ke ka hona re leng bakana
ka holong ena ha ene ba se ka ba ka lebaka la corona e ka ba ke dimilione tsa batho tsa Maafrika Borwa le Basotho ba bokaneng kwa ditse le batho ba mo tsebang ka mabakana le ya mang ga se re kopa hlege re ya kopa taba ya nako ha ebe taba ya bohlokwa ntate ha ke tsholo akalo le thatama la rona ke leo le a le bona mohlomong ha ba dipheto di ka ba teng ka ba tse fokolang fela ntate Mohapi ke a tseba re tla fumana rona e ka ba ka lehlakorong la SABC ke manya tla bua le bitsong la SABC hobane re a tseba ka lehlakorong la media Lesotho mme Maditjhaba o tla a bua empa bohle kaofela ba mabitso a bona a sa hlae mona bao e bang ha re ntse re tswela pele ka lethathamo ba ka hlaela re tlempe re kopue tshwarelo baratuwa ba ka bokgutshwane fela ke lona lethathamo la rona leo re nang le lona mme re ne re batla re tle re lethakgole re se senye nako ka hore re tle re kope ka kotloloho ya tla buella lebitso ya tla fana ka pale ya boki ho rona e ka ba ke mang mme ke fuwe lebitso la ntate Senatla yeo re mo kopang hore ntate re a kopa re a kokobela a kotle moratuwa wa ka go tla hore fa rona ntate Mosotho Tjhakela o joe keng dipakeng mono se fela se teng ntate Moruti ke a tshepa ha eba se hlophuwe jwalo ka ke bona lethathamo le tswa jwalo re tla nne re be le pina jwalo re nne re be le lentswe ke kopa re amohele kwano ya tlang go talla mosebetsi e le ntate Senatla sethaleng ke a leboha ke a leboha bomme le bontate ka lebitso ke Teboho ke tlwaelile haholo ha ho thwe ke Senatla bomme le bontate ke ema monana ke le mooki boemong bonana ba lefung a leng kileng kgosi ya ka e leng Kgosi Mosotho Tjhakela batswadi ba ka ke a kgola ka di 23 ke ne ke na le kgosi a le go nna ha ka mana Gauteng mo ke dulang teng Johannesburg le ntate mo thweng ntate Matsela re na le lebaka le leng hore re ya go lona ka mabaka a le khotla lena la terene ka nnete ha re khutla mono ne re ile teng ka mabaka re boetse ga ba mmoho go fihlela bosiung ba tsatsi leno ha e sa le re le mmoho a sa batla re ka gawana le yena a re monna ke utlwa ke la ka tsa go ke nka ba le wena le bosiung bonana moshana eso ke kopa wa founela lapeng o ba jwetse go ha o no ba teng lapeng ona le nna ke teng kwano Gauteng mme nka etsa jwalo re ile ga tloa ka nnete ga go bala hoteleng e nngwe hona mono mo thweng ke Vereeniging mo ne re le hona teng le yena le ntate Matsela ke a gola ka tsatsi le hlahlamang leno e ne ile la bone e tlo tswa le ke re se me se ka la hosane o ile a lla ka sefuba go nna re he monna ke utlwa ka mona ka mokokotlong ka mona na ke ena le segame ha ke tsebe gona ebe ho etsala jwang ntho ena e qadile ka nna pele ho yena kapa le ntate Matsela hona bosing bona bono ba la bogago ha pele re tla robala itse ha ke lo hlapa ka ba le motjheso o mongata haholo ka fufulelwa ke re ke a iphumula ke fufulelwa ke sa tsebe na ho etsalang ke eng ho ke nna ke la ba ka robala ke le mong hanga ka robala le bona ka mone re robetse ka teng ka la ho sano ha tswa ho lla yena ka taba mofuta o jwalo emme re bile mo le yena le tsheare le la bone motsheara mantsi bua ke gola ka bo ma5 ka nnete ba tsamaye ba nkisi lapeng
ke kgawana le yena le ntate Matshela go kgawaneng wa ka le gona ka di 26 o ile a mfounela a ge mona ke lapeng mona Bloemfontein sefuba se jwang ke gae kgosi ya ka ke gobetse fatshe sefuba sena se ngateletse ke mo a ga ngonna monna bula phone ya WhatsApp go romelle mabox ya dipidisi tse o tlameang go lo di reka chemistry empa o tlameha go tsamaye o ye ngakeng pele ke ngaka e tla etsa langolo go fumana dipidisi tseno nna ke se ke di batlile ka ne di ile ka fela ka etsa jwalo ka maka go mono o boetse mfounetse hape a re monna o jwang ka di 27 ke gae go sia ka ho ntso haneya a re ntate senatla ke tswa ngakeng nna le ntate Matshela le Shusi le monna jwalo ka lebese re testile positive ke kopa o tsamaye ngakeng ka pele le wena o lo icheka mo le nteng ke ile ka fela ka etsa jwalo ka nnete go ile wa bona nna ke keno ke sa game fela hanga ka ba le boemo bono ba go iphumana matshwao a COVID ya le teng ho nna empa ke ne ke na le kgatello e matla ya sefuba ka nnete go se ka go kena sepetlele ka di 28 hanga ka tseba le le ntse ke lefatshe ke gobetse go fihlela ka nnete ke utlwa founu ka Manta e mpolelang taba tse se monate ka kgosi ya ka ke ne ntse ke na le yena ke a gola matsatsi a mabedi le bosiu bo le bonka go fela batswadi ba ka nnete ke sona seno se nkileng kgosi ya ka a mfounela mpolela go monna ke fungwana ke na le matshwao a COVID ke tla potlakela sepetlele ke bona gona ke etsa wang ebile gona ba le jena mona mo ke leng teng ke sebile ke ikwaletse ke le mo lapeng mona na ke kopa le wena o etse jwalo mo lapeng bitso la bana ba hao o ikwalle o iphekole o bona gona go etsalang ke a gola batswadi ba ka ke tla fella hakalo ke bona tsile ke batlileng ke etsa male kgosi eno ka bokulo ba hebo ke botsebileng ka nako e nyane go fikela ka tsatsi lena ke eme mona ke bua ka ena ke a leboa batswadi ba ka ra leboa ntate Senatla ke dumela hore le rona ba teng kwano kaofela re tla tshwanela hore mohlomong re leke ka hohle hore re ke re mamele dikeletso tsohle tse teng ke ona mo re fumana dikeletso teng ona mo hore le rona mohlomong re tle re tsebe ho phema godimo ena na e bonahalang e tla metsa setjhaba ha go le jwalo ke tla kopa Motjhana le Mokgwenyana ha ke a fuwa mabitso a bona hore le bona ba tle ba tla fana ka matshidiso Motjhana le Mokgwenyana le ha go le jwalo ha ba ntse ba etla ke gola nka bua ke sa tshabe ke bile ke sa lobe letho hore Tjhakela ke motsibile ka nako e telele re Thabile Shadrack Mosotho Tjhakela ke motsibile ka nako e telele ba santsane ba bina wa tseba ha ona ntwe e bohloko jalo ka hore bophelong motho o iphumane o le Ramatla fella kgotsong a fella phate soba ke tsho jwalo hobane ka nako eo ba neng ba qala ho bina ka yona ebile nakong eo mohlomong batho ba neng ba hatisa ho bona ka nako eo ba neng ba jella ditjhelete ka tsela e nngwe e thothometsang mmele ona ba fihla ho nna ke sa le kgasong mana fihla remo ga butibe re ka etsa jwang o ka qoba nthwena mona le ena tjhe ka nnete ra eletsana ka tsela eno ne re eletsana ka yona ke a kgola ebile emeng hape mehato e ileng nna ra enka ho tloga ka nako eo ha re qala ho tsebana le yena
ke ka ona ke reng ka nnete ke bua ka phatla e phahameng ha ke re ke tsebane le yena ka nako e telele. Ha ke a qala ho tsebana le yena maobane kapa hona jwale, ke nako e telele haholo re tsebana. O motjhana le mokgwenyana jwalo ka ha ba boletswe, sebaka ke sa hao. Baba kulungile makuyintando yakho Jwale ha ba sa okwenzeke empilweni zethu. Kulungile baba. ke a leboha mme. Mme o na mpolella monana hore motjhana le mokgwenyana ka mabakanyana a mang ha bana ho ba haufinyane. E ka re ba hlile ba ka ntle ka monana ba santsane ba hlile ba tshwarehile hanyanenyana. Empa ha re tsweleng pele ke batla ho tswela pele le batho bana ba teng hore re tle re tsebe hore re lelekise lethathamo lena, se ke be ra iphumana re tshwerwe ke nako. Jwalo ka ha mosebetsi mmoho le nna se a boletse monana hore re laolwa ke nako mona Afrika Borwa. Nako yona ke ya bohlokwa mona. Ha re ka ra dieha monana o tsebe le bontate bane ba ka ntle le bomme bane ba ka ntle, ba le bona ba behetsweng nako ba tla re ntsha mona re se re sa rate. E re ha re le jwalo re ke re fumane puo ka mokgotsi. Ke dumela hore na mohlomong o tla ba teng haufinyane. Ebe mokgotsi wa lelapa ena o teng. Mme ke tla kopa hore ha o ntse ho binwa sefela a tle a atamele le yena a tla tlotla re fana ka matshidiso. We need God to intervene. We need Him to help us to E ka ba ntho e ntle haholo bashana ba eso. Ha ke tsebe fela hore na be le na le difela ho lona moo. Ha e ba le na le difela le ka di bapala ka nako eo re hlokang sefela ka yona. Le se ke be la tswafa ho etsa jwalo. Se ke be la tswafa le ha e le hanyane fela. Ka lehlohonolo le batho bana ba sebetsang mona ke batho bao ke sebeditseng le bona. Bona bana ba babedi bana ka bobedi ba bona ke sebeditse le bona ka nako e teletsana. Pele ha nna ke iqetelwa ke boqheku ke ba siya. Kwena tla bua tswela pele ntate. Dumelang batho ba heso, leloko le family kaofela. Enwa na emeng monana ke Mothibedi Soto, ke sa sa Ntate Shakela. Ntate re thabile Mokete Shakela Setlaba. Jwale ka nnete re utlwile bohloko haholo ka ntho e etsahetseng ka Swarsa ka mona. Re ne re sa lebella hore rona re ka tla roana le yena. Ha hona motho a lebelletseng hore a ka roana le motho e mong le e mong ka ntleng ya lefu. Lefu le bohloko, le bohloko haholo. Empa ke ra ke na taba tse ngata tse nka ka di buang hobane ho tseba Ntate Modimo fela. Ke tla ho mme wa hae le mofumahadi wa hae le bana ba hae le kgaitsedi tsa hae le baena ba hae. Ha ke na ntho e nka ka e buang ho lona le batswadi ba hae. Ke re lefu ke ngosa le hlodilweng ke Modimo. Ye mong le mong hona le tsela ya tla tsamaya ka yona mona lefatsheng. Ka nnete nna ke a leboha, mala ha ke leboha tjena ma ke le bohloko hobane sa ntsana lebelletse tse ngata ho yena.
le yena a lebeletse tse ngata ho ntsha ho nna le lekgotla lena la terene ke re ha e tlale. Amen. Re a leboa ntate Mothibedi Sotho wena o no buella o no bua boemong ba sware e le gore ho a hlaka he hore ha re a ba le mokgotsi ha re a fumana puo ka mokgotsi re hatela pele empa pele re ya pele ke tsebiswa mona ke bontate ba ntse ba sebetsa ka ntle hore eka hona le baeti ba bohlokwa mane ba sitwang ho kena ka lebaka la bana jwale ha hona motho ya ba tsebisang ya ntseng a ba hlwaya morena wa Bloemfontein le morena a mang ntate Mokete rangwane ka re ba teng mono gating so ke ne ke kopa hore hle lempele ya tamele le bona rona le ba kenya jwang re a mokgahlelong o mong jwale mo re tlotla re bitsa mora wa ntate Mosotho Tjhakela e leng yena Thapelo Mokete ntate ha ke tseba haeba o tla ba bonolo empa jalo ka monna ke a tshepa hore o tla kgona ho tla o fana ka matshidiso o tla o bua ka ntate wa hao ha ntse a tla monna enwa ya bitswang Thapelo ke ile ka mo tseba haholo jalo ka ke le motswalle wa ntate wa hae ha ntse a bapala bolo mme o ile a tlea hore a bapalle sehlopha seo ke ne ke sebetsa ho sona sa Free State Stars mane Bethlehem a bapalla ba banyenyane le tla hopola bomme le bontate hore ntate Tjhakela o na rata bolo mme o na rata sehlopha se bitswang Kaizer Chiefs le haeba yena a sa ka bapala bolo boemong bono a ntse a bapetse boemong ba boshanyana di-teaming tsa hae empa ka lehlonono o ile a ba le moshanyana ya bapalang bolo ntate ko fa sebaka o bue ka ntate wa hao. Dumelang bomme le bontate. Ha ke na mantswe a mangata mare ke tla leka gabeteng. Ntate wa ka o nthobetse nna ne ke sa nahana o tla tsamaya ka tsela e so mare he le ma robetseng teng ke tsaya melemo ya hae since ke hola ke ba mnyane 95 ke hlaya until now ntse ke na le re na le dinepe tsa tloa 95 until 2020 sa o qetela sa 2020 kana nkisa Cape Town vacation ya ka lena o qetela e le hore o tsamaya le ntate Bothata ne ke soka ke palama plane life nyaka le wena ke bona hore ntate wa ka o lwa a nahana ka teng every time na rata ho lwana haholo senganyane mare ne ke le mona pelong ya hae o na kgone ho nahana a le Cape Town a re ngwana ka so palame plane a mfounela na le ntate Bothata re mo hlapa no tje go buketse plane ticket o tle Cape Town ne ntse ke sa realize ntho tse ding hore ke special ka kang wena mare ever since that day ga ke bona hore ntate wa ka ke motho le horeng no matter what la ka ntwantsha kapa la ka etsala eng o special ho nna ho mme wa ka ho nkgono wa ka la ona tshabana ka rona haholo ona sa batle next ona ka mpa spenda tjhelete ya kaofela hore re be happy na re sa robale ka tlala na re sa hloke diphahlo ko gona etsa sure re happy ka tlung batho ba dula le bona ntho tse ke di lenneng ho yena tse fiunyana nyana o la re ngwanaka ga lo nsukudisa bophelong mare o ntse tlo bona bophelo ke eng mme jene e kona ke bona no tjena ya qala no tjena mme Matjhakela mme wa ka a ga lahlela ena hona mohlang re tlo go balang re sa ja ba hona mohlang re tlo go balang re sa apara
tse re tlo dula re le jwalo o phomotse wena tjena tlamehile re bapale jene ya rona nou tjena re tshediseng re be mmoho kaofela re be ntho e one hobane la re ka etsa eng ha sa hlola kgutla tlamehile re tie dipelo re be strong and ntho e one e tlile ke kgothatsa ka yona ko re fela ntate wa ka ha tsamaya le wena ke expectile ka teng ha tsamaya le fula motho o tsamaile le fula ntate Modimo ka nako ya hae so ntho e jale e bontsha gore ntate wa ka ene le motho a special bathong ho thwe ntho e etsang o tla tsamaya ka yona na rena ha tsamaya ka ntho e batho ne ba nna go tsamaya ka yona o tsamaile ka difula ntate Modimo o hanne ka yena di rentsa hae o hanne ka yena batho ba ba mmatla left center and right ba hloleile mme ntate Modimo a decide gore a mo nkena ka boena a mo phomotse ba ntate wa kona ona imetso cause re di two ne re na nako re dule fatshe re bua re qoqe le ena a re monne nna ke sebeditse bophelong nna ke na le ntho e itseng wena o batla ho ba le eng and before a hlokahala ne ke montsha account ya ka ke re ke a leboha ka ntho e nketseditseng yona if se ke kgone ho iketsa tjhelete e kana ho tjhong o bohlokwa phelong ba ka jala ke tsebe gore ke fele ke kgathetse matla motho a tsamaile monana hai o tlo ba thatanyana le mosnyana tsena tse pedi tse tlang kapa tse hlano tse tlang go ene le senotlolo ke a tseba ne ke sokola ke le ke re ntate wa ho tjena tshwara phone fela dintho ne di etsahala no je o tlo ba difficult ho tlo ba thatha maphelong a rona mare he wa hlase sa hlayang wa thwe lefu ke ngwetse ya malapa ohle go pa re tshediseng ba mokete re beng kaofela ba khotsi kaofela ba ntate wa ka ke a leboha re sintsintse le motsheditse le na le yena community kaofela batho ba train ra tsa ntate wa kana rata train ka pelo ya kaofela ona sa batle no ka mpa re sia mo a ya training na sa mmamele story ke a tsamaya ke a training mara le de o tlo khutla tsa o qetela tsa lansia ka tsona la go monna motho mme wa hlomphuwa motho mme wa ratuwa motho mme o mo hlokomela hobane o ka senyale o sena tjhelete o tla hlokomela mosadi ka mo sena tjhelete ona khona o sia mme wa ka a tsamaye bo ma 2 weeks mara ha khutla ka tlung o khutla a tshwere tjhelete a mo jetsa mosadi wa ka tjhelete ke ona ntwe le gore ke le ka elena ho le gore motho a ntate ha tswa ka tlung ha khutla ka tlung o khutla a tshwere tjhelete ha khutla se a le matsoho fela ha ka le ke tla re ke a leboha tshaba sa eso ke a leboha batho ba train ke a leboha bo ntate ba dipolotiki nna se ke tshidiseile ho le senganyana ka ho ke tla re ntate wa ka mantswe ka o qetela wena ga bala ka khotso mokwena tla lentse ko hopola tla lentse ko rata saene ya entse mona sa etse fela ha netsa so ena le lebaka hana ka o tsebe nna ntho na sa e bone hantle ha ka o tsebe gona le ntho tse di tsamang hantle saene na etsa mo every time ona rata etsa tjena so ke ntho tsa nsileng ka tsona bophelong ka ho ke tla re ke a leboha ho le go bala ka khotso ntate wa ka tla dula ntse go rata dinako tsohle o hiro ya ka o hiro ya rona ha ona ntho e tlo change mo ke a leboha batswadi Christ.
Ra leboha. Ke o mametse ka hloko mshana ka Thapelo. Ska ba nyahama monna, pelei ha e lahlwe ka ho shwelwa. E re ha re le mothating ona wa jwale ke leke o lokisa hape mona. Ho ntso ho ena le bo rangwane le bo ntatemoholo ba lelapa ba teng kwano. Mme ke tla kopa e mong wa bona hore a tla re fa matshediso e le motho eo ke tla dumela hore e le motho eo ke tla dumela hore o tla bua e le ntate wa hae, e le ntate ya teng kwano. Mme ke tla kopa hore le yena he a tla ka tla re fa matshediso. Ha ke lebohe hodima ditumediso tse se di entswe, le nna ke mpe ke ikamahanye le ditumediso tsohle tse so fano ka tsona. Ka lebitso ke Tsela mokete wa kodisang, ke hlaha ke le mane Lesotho. Ka hona ke ema mona ke le ntate wa mofu. Ha ke ke kapa ho sheba morao hore ke emele sebaka seno no, ebile se a ntshwanela. Ka lebaka lena hobaneng ha ke tjho jwalo, nna ntate a tswetseng ntate Thapelo ke moholwane wa ka. Ka hona ke hona ke reng ke tlamehile hore ke senke sebaka seno. Monna Thapelo e ka re o tsamaile ditseleng tsa ka, empa nkebe ka pheta tseo seo o se buile. Ke leboha tsohle tse ilang tsa bueha, empa ka hona ka ho fetisisang ke tla qala ka nalane ya mohlankana enwa e re leng mona ka ena, e leng ntate Tjhakela. Tjhakela e ne le ngwana e mong a na le talente ka tsela e kgethehileng. Kgolong ya hae re ne re ula kore ha a qala ho fihla Lesotho a sa le monyane, o fihletse matsohong a ka. Re la ka mo hodisa re le borangwanae. E ne le monna ya nala a rata mmino ka wa mokgwa o fetisisang ha na le sekolong. Le mona hae jwalo ka dipapadi tsa bashanyana ha ntse ba bapala, e ne le ngwana e mong ne re bona a le talente, fela re nahana hore ke ngwana stoutu ka tsela eno ka mokgwa na hola ka teng.
ebile ne se ngwanana batla go gahlolwe. Ke la ga ithuta tšhakela nako e telele go fitlhela ge a go ana le yena ke a kgola a tla go la South Africa a tlo batla bophelo bo botjha. Ke la ka makala ga o se o thwe tšhakela o letsa dikoriana empa ga nka ba ka makala gobane ne le ntho tsana a gola ka tsona o tloa gae. Tšhakela go fitlhela a ntsa a tswela pele ga ba utlwa a rekota mona a sa na le di-cassette tsa hae di-CD jwalo ebile a sa tsebana le bontate ba e le goreng ba maemong a godimo. Bohle ka bona a sa kene politiking gape ka ga motho ena mo go hae sebopego sa hae ke sefeng empa ga ka ba ranyatsa ga ka ba ranyama pelo ga nna ga le ka mo tshehetsa. Ntate re thabile Tšhakela o sebeditse jwalo le lekgotla lena la hae la terene la ile a le theha. Ntho e ntle ka ho fetisisa o la feta tlasa di-challenge tse ngata tsa bophelo. Ka hona ha e ka ba monna a ile a nyahama gobane lekgotleng la hae ho na le bana ba mo rata ba bana ba sa mo rate empa ona wa kgona o bona ntho ka pele ha e tla e mo lebile. Ke ntho e ke la ka e rata ho yena. Le lekgotleng la hae ha ka ba sheba fatshe a re no ke a ba le ya lekgotleng lena ke lo theha lekgotla le leng ebile o tsamaha tjenana a ntse a le boemong bono. Ka hona ke re batswadi wa ka monna enwa ke bile monna bohlolo ma tsamaileng teng e ka ba South Africa go bua ka Tšhakela. Lesotho ga ka ipota godimo ga kena tlase South and North or East and West go bua ka Mosotho Tšhakela. O tšhoga re ne re tswetse senatla mona mme Matšhakela le ntate Tšeketsi a le mabitleng ne le tswetse senatla. Senatla sena e ne se sa lona fela ke senatla sa gona kaofela Bakwena mmogo le setšhaba sohle gobane mo re ne re sa kene teng re a kena ka lebaka la motho a bitswang Mosotho Tšhakela. Mosotho Tšhakela a se motho a ruteileng ga a kena sekolo o tswa go thuto fela. Ke bona gore ga se o bolela gore go kena sekolo ke yona thuto. Monna ena go buletse senotlolo seo leng gore ne re sa kene teng ga ne se ka Mosotho Tšhakela tsela mokete a ka ba sa ema mona empa monna Mokwena o so re eteletse pele. Ka gona ke re Mokwena tsamaya ka kgotso monna re tla sala ge pitika ka morago go wena so re sietseng sona ga lakatsa gore se ka ba sa phonyoga ka go matsogo a rona mmogo le lona ba lekgotla le kwano ka pela mahlo a rona la DC. Ke kgolwa gore le nyantse something e le thotseng ka gare go seatlana sa monna eno ka gobane a sa le sio go kopa nne le re shebe nne le re bone nne le re tataise goba le tena le ba mona ka baka la ngwana wa rona ya tswang matsong a rona. Ka gona ke re moya wa badumedi bohle le moya wa Shadrack Mokete o phomola ka kgotso ka mohau wa Modimo. Re a leboga bo ntate le bo mme.
ka nako e nngwe e re ha re kopane mohlomong re le batho hohle mo batho ba kopaneng teng batho ka nako e nngwe ba fana maele ya bophelo batho ba fana ditsela tse ntjha tsa ho phela mme batho ba tseba ho tshehetsana ka ntho tsohle tseo ba nang le tsona jwale bohle ke a kgola re a tseba hore motse ho tjha e mabapi mme ka hona batho ba haileng mmoho ke batho ba hleng ba tsebanang hantle mme ebile ke batho ba tshehetsanang ka dinako tsohle jwale ke dumela hore moahisane wa Ntate Tjhakela ya teng kwano o tla re fa matshediso le yena ka phatla e phahameng jwalo ka Mosotho a hlola bolela re dikota ka moya phale di emare ho be ho emara le tse motshelo mme ka hona ke dumela hore o tla re fa ditaba tsa bohlokwa tsa boahisane ba hae le Ntate Tjhakela mme ka hona ke tlo kopa moahisane hore a tla re fa matshediso mme ha ntse a etla ke tla kopa hore mohlomong a tle re mo phahamise le yena ka sefela a tla tsebe o tla re fa Mosadi wa Mokanana, ori, aweleza, ori, kutele, kuturena, muratafi. Mosadi wa Mokanana, ori, aweleza, ori, kutele, kuturena, muratafi. Re a leboha ka lebaka la lethathamo le lekanang ho kena ka kwano Ntate Mohapi ke hlokomedisa hore mohaisane e ka nna ba ntse le ka ntle ka mane le yena a ke a ba teng ntle le mohlomong ha program e ntse e tla a ka tle ho tla ba teng empa re a feta Ntate re sile selatsa ile jwalo hobane jwalo ka o tsholo mohaisane ke motho wa bohlokwa haholo ke motho wa bohlokwa haholo re a mokgahlelong o hona re tlotla re kopa motswalle jwale wa Ntate Bothata ntshwarele wa Ntate Mosotho Tjhakela Ntate Tjhakela o ne a ena le batswalle ba bangata haholo ba ratwa baka empa re kopile fela hore re fuwa le mong mme e leng yena eo dintho tsohle kaofela tsa bophelo ba Ntate Tjhakela a di tsebang mohlomong le ho feta ba bang ba bangata mme re tlo kopa Ntate Bothata a tle a tlotla a re fa matshediso Ntate Bothata mahlala lebitsong la batswalle le yena ya phetseng le yena e le yena ya kentseng letsoho haholo ho bona hore tsena kaofela tse etsahalang a sebetsa mmoho le lelapa la Ntate Tjhakela di mona moo di leng teng ka jeno Ntate re a o amohela lebitsong la metswalle ke a leboha motsamaisi wa dipuisano wa tshebeletso ena e mahlonoko dumelang bomme le bontate fela ke a bona hore nna ke ema haleng ke misi ka sefela empa ke a leboha ka nnete ke taba ya nako bomme le bontate lebitso la ka jwalo ka ha ho se ho boletswe ke Bothata fane ya ka ke Mahlala
haeso ke Mount Morosi Kuting, Lesotho. Ke ema mona lebitsong la metswalle, jwalo ka ha motsamaisi wa dipuisano a boletse metswalle ya Ntate Tjhakela e mengata haholo, empa ba nkopile hore ke eme mona, ke ema lebitsong la metswalle. Ke tsebile Ntate Tjhakela ka dilemo tse 20 kaofela. Ntate Tjhakela e le motswalle, mme ke ema mona ho bolela hore nna ha ke na motswalle ya bitswang Tjhakela Shadrack Mokete. Le yena mofu Modimo nka bophelo ba hae a tseba hantle hore ho nna ha se motswalle. Tjhakela e ne se motswalle wa ka bomme le bontate, e ne e le ngwaneso. Ke ne ke bua le rangwane wa hae maobane ke mo mamedisa molaetsa o a nketseditseng ona ka di 26 tsa December. A re, Ntate Bothata Mokete, a re nna ke Tjhakela Shadrack Mahlala, a re madi a le manna le wena, a re nna le wena re ntho e le nngwe. Hangata re bua le yena o na re ngwana mme wa ka, hobane re rutane nna le yena hore batswadi ba ka le ha ba se ba le siyo hakalo-kalo ke batswadi ba hae, mme wa hae ke mme wa ka, e le hore o na le ka hodimo ho motswalle. Ke tla beha ditaba tsa ka bokgutshwanyane bomme le bontate. Ho na le melaetsa e mmedi e fanweng ke metswalle e mmedi ya Ntate Tjhakela. Mme ke bala melaetsa eno, le hoja ke bona light tsena di mfahla empa ke tla bala. Bro wa ka, bro wa ka, bro wa ka, bro wa ka. Well, it's okay, but today it's not okay. Re le tsamaile leeto for more than 15 years, re pusha bro wa ka. Empa le kajeno re setse re pusha, re na le di-plan tse kgolo, empa ke ithutile hore motho le ha ka plan e kgolo ke ya Modimo. Robala ka kgotso bro wa ka, from masheleng le lelapa. Ke molaetsa wa motswalle wa hae ya bitswang Masheleng, eo e sale re tshwarisana le yena ka matsoho ho tloha qalong ya ha re utlwa ditaba tsena tse mahlonoko. Ke bala molaetsa wa hae wa bobedi, molaetsa wa Tjhakela wa bobedi o tswang motswalleng e mong wa hae, pele nna ke bua ditaba tsa ka. Bata sa matedile, Simphuri masapo kaofela ke tla shwa. Kgosi o ne a tlile lefatsheng ho kopanya batho le ho lwanela batho. Molaetsa ona o tswa ho Ntate Habi wa Maputswe, Lesotho. Ke badile melaetsa e mmedi ya e meng ya metswalle ya hae e mmedi. Jwale ke bua ditaba tsa ka di tla ba le mekgahlelo e meraro. Mokgahlelo wa pele ke hore ke hlalose boleng ba motho enwa ya robetseng kajeno. Bomme le bontate, jwalo ka ha ke boletse, Tjhakela e bile ngwaneso ka dilemo tse 20. Motho wa sebele yeo ka nako tsohle ne ke re he's a game changer. Kore batho ba mona bao e reng ha nka etsa mohlala ka ga papadi ya bolo, hona le sebapadi se seng se tla ga ha o se kentse ka lebaleng, o bone morethetho wa papadi o fetoha. Monna ya tswaletseng matedile yeo ba mona ne ke sheba difoto tsa hae a rwetse dikgohlopo a disa, ebe o fetola boemo ba bophelo ba lapa labo, o fetola boemo ba bophelo ba lapa la hae.
ka gare go batho ba mmino wa Koreana ke sebini sa pele kapa ke se seng sa dibini tse fokolang tse ileng tsa iketsetsa dikgwebo a shebile hore ka letsatsi le leng o tla be a kgathetse a sa kgone hore a tsamaye ebe o ntsa lo bina kapa a hatisa di-CD mme ponelo pele eno ya hae e mo etsa hore ebe mogelo ka gara dibini tse ding e ne le mohwebi monna eno a bomme le bontate mora hae ha bolela hore ba keke ba robala ba sa ja ke hobane o entse metheo e tiileng ya dikgwebo a bonela pele hore ka letsatsi le leng tsa mokgathala jwalo ka di sa tsejwe mokgathala o tla mo fihlela mme o sebeditse ka thata ho fihlela seo a se fihletseng ka bophelo le mo se fetileng Thapelo o bua nnete re bele leeto la kgwebo le yena re ya Cape Town mane ha re tala re kena sefofane mono Gauteng mono re feleditswe ke yena moshanyana eno a Thapelo o re moratu ke a hloga ke bona eka ke batla Thapelo a palame sefofane ha so palame sefofane ha re fihla Cape Town le pele re a kae kapa kae ga be re tsamaya re fihla re rekela Thapelo tikete ya sefofane motho ha rata lapa la hae a rata bana ba hae a rata lapa labo le ga rekela Thapelo tikete ya sefofane Thapelo a tla Cape Town ha re sentse re natefetswe Cape Town mono no neng ha re le babedi bosiu o re moratu ha ke kgotsofala mme wa ka ha so palame sefofane mohatsa ka ha so palame sefofane ko re le bona ke batlise Cape Town mona ba tlo utlwa monate wa Cape Town ha o ka ba feta nako e telele nna wa hae le mofumadi le ngwananyana ya dulang lapeng mono ba ile ba ya Cape Town ba dula beke kaofela Cape Town ke bua ka monna wa sebini sa Koreana a neng a etsa dintho tse makatsang ke tetella ditaba tsa ka bomme le bontate ka hore ho latela nako ke tle ke hlomphe nako ya batsamaisi bana ba mosebetsi ona o hlomphehang o mahlonoko wa letsatsi la kajeno ke lentswe la Modimo ho Isaiah 65 temana ya pele o fihlella temana ya 25 ha re ka ra e kala temaneng eno ya 17 le re behold I create new heavens and a new earth and the former things shall not be remembered or come into mind but be glad and rejoice forever in that which I create. For behold, I create Jerusalem to be a joy and her people to be a gladness. I will rejoice in Jerusalem and be glad in my people. Ke rata mona mo ere no more shall be heard in it the sound of weeping. Ho keke hwa hlola ho ba le ho lla dillo di keke tsa hlola di ba teng. No more shall be in it an infant who lives but a few days. Ho keke hwa hlola ho ba le ngwana ya phelang dilemo tsa bongwana fela e mong le mong o tla phela dilemo tsa hae tsa pallo tse baduweng ke Modimo wa hae. The young man shall die 100 years old, and the sinner 100 years old shall be accursed. Itswela pele ere they shall build houses and inhabit them. Ko bolela hore batho ba tla aha matlo ba dule ka hara matlo a bona. Ha o sa tla hlola ho ba le nako eo ho thweng a shwa sa le monyane a soka ba phetha ditabatabelo tsa hae. Ke tetelle hape ka lentswe la Modimo ho Tshenolo kgaolo ya 21. Ere ya ba ke bona lehodimo le letjha le lefatshe le letjha
hobane lehodimo la pele le lefatshe la pele le se le siyo. Yaba ke bona tabernacle ya Modimo e theoha thabeng, ka utlwa lentswe le reng bonang tabernacle ya Modimo e hara batho. Modimo o phela le batho ba phela le Modimo. Ha o sa tla hlola ho ba le dillo le ha e le ditsikitlano tsa meno, hobane tsa kgale di fetile. Bomme le bontate re a rapela ha re eme mona hore ka letsatsi le leng corona le matla a yona re tla be re di bona e le dintho tse fetileng, hobane corona ke ena ka jeno inkile motswalle, inkile ngwaneso. Ke kopane le yena e le Laboraro la beke tse pedi tse fetileng. Ha ke fihla ho yena lapeng mono o re ho nna moratuwa ke kgathetse fela ke na le appointment ya wa bona ngaka. Ya ba re a roana a re o bona ngaka ka hora ya 12. Letsatsi le latelang ka Labone ha ke re ke tlo mmona ke utlwa re o bo so ema ona mono o se ka ba hlola o kena ka tlung hobane ke testile positive. Ibile Labone Labohlano Moqebelo Sontaha lentswe le se le letle ke mona mo a ileng ngakeng. Ha fihla ngakeng Netcare o robetse Sontaha, Mantaha, Labobedi se le mofu. Bomme le bontate re tla nka monyetla hore re nne re eletsaneng hore corona ena ke ntho e teng, ha re ipaballe. Ha ke qetella ditaba tsa ka ke re mme Matjhakela, wena ngwetsi ya Yesu mofumadi wa ntate Tjhakela, Thapelo ha le a lahleha. Setswalle sa nnete le bongwana ba motho ba nnete bo bonahala nakong ena, mme re keke ra le tlohela hobane Tjhakela ha e a ba motswalle ebile ngwaneso. Re keke ra le lahla, re tla dula re na le lona ka ho sa feleng ho fihlela Modimo a ratile hore re arohane. Bomme le bontate, monna eno e re emeng ka ena mona e ne e le senatla, mme ke re ho wena motswalle wa ka ngwaneso. Jwalo ka ngwana lehlaswa. Re a leboha ntate Bothata Mahlala ka mantswe ano a makgutshwanyane ntate a matshidiso, mme re leboha ho bona hore le wena o tiile matla jwalo ka metswalle yohle ya ntate Tjhakela. O ile pele sa o tsamaile diwari tsamaile fusi ya ka ho ya ka mokgwa wa neng a tsebala ka teng, diwari wa matedile ha a sa leyo. Mme Mathethiwe tshidiseya hle moratuwa wa ka, tshidiseya le moshangana wa hao ha wa hlaha se sa hlaheng. Mosotho ona o pile kgomo lenaka ha re sejana se setle ha se jele. Re ya mothating o ho ona re tlo tla re kopa empa mohlomong ka ba hantle go pele ke ya mono ke stress taba ena hape bomme le bontate hore re le kana ho tloa sebakeng sena ka 11 o'clock re ma ya dinqalong, mme e sa lentsa ile di buitse mmalwa ka pele ho rona pele re fihla mono. Re se re kopa hle hore re ipiletsa ka taba nako fela hore di buitse tla latela ke kopa re beng ba kgutshwanyane hobane mosebetsi o santsane o le boholo. Ha ke itsatso ke ya Lesotho mo teng ke latang ye mengwe motswalle wa hae ntate Tjhakela e leng mme Maditjhaba Lekgwaba, yena ke mothehi wa seyalemoya se bitswang Harvest FM mono Maseru Lesotho, mme lebitsong la bophatlalatsi ba Lesotho re kopa hore mme o tle o tlo tla o fana ka mantswe ao a kgothatsa hobane fusi ya hao ha e sa leyo o ile diwari ya ke a hlola a kgutlela ho rona. Ke a leboha. Ke a leboha mohlomphehi motsamaisi wa tshebeletso ya letsatsi la kajeno. Ho jwalo lebitso la ka ke Maditjhaba Lekgwaba, mookamedi wa seyalemoya sa Harvest FM Lesotho.
Ke tla otla dintlha tse pedi fela ka ha ruri ka nnete re ile ga ba le nako e ngata haholo ya hore re bue ka kgosi e le motswalle wa rona eo letsatsing la kajeno ho kgethile Modimo hore a tsamaye le ha e le hore ha se ka tsela eo re neng re lebelletse hore o tla tsamaya ka yona haholo ka nako e kgutshwanyane hakalo. Empa ke kopa hore ke tle ke tshedise fela bomme bana ba babedi. Ha ntate Mohapi a le teng ka mona ke tla kopa hore ke ba bitse basadi hobane jwale o tla nlukisa ka Sesotho. Jwale basadi ba babedi ba neng ba le pelong ya ntate Tjhakela e le mme wa hae le mohatsa hae. Ke tla ba tshedisa ka hore ke re ba kene leetong le letjha le Matjhakela ena kgale tsela ena ai kutla mme o sa tla bontsha mme Suzi hore na e tsamauwa jwang. Empa ke rata hore ke ba matlafatse hore leeto lena leo ba kenang ho lona kapa haholoholo mme Suzi, leeto lena leo o kenang ho lona mme ke leeto le boima haholo le leng hore ke Modimo fela ya tla o tsamaisa ho lona. Ha hona motho e mong. Metswalle e tla o tshepisa hore e tla ba le wena. Ke leboha hobane ke bua ka mora metswalle ntate Bothata le ntate Habi Easter le Sebata. Hona le taba eo ke tla lefa yona e le mofao. Ha ke tseba lekane ba lona le le bararo jwalo. Empa haeba ba teng ka mona kapa ha bayo le tla ba fa molaetsa. Seo le ratang hore le se etse ho tshehetsa mme Suzi, le se etse ka kopanelo le bahatsa ba lona hobane hangata o tla fumana hore lona ha le lakatsa hore le tshehetse mme Suzi e ba balekane ba lona ba se ba bona mme Suzi e se le motho e mong a fapaneng hobane molekane wa hae a sa le siko. Ka hona ke sello sa ka, ke bua ntho e ke e tsebang, ke bua ntho e ke fetileng ho yona hore e ba taba e thata haholo hore balekane ba lona ba utlwe ha mme Suzi ana le bothata a hloka thuso hore le mo thuse. Hobane jwale ha jwale tjena o sa fumane lebitso le fapaneng le lebitso leo a neng ana le lona ha molekane wa hae a le teng. Ke tla bua taba ena ke fana ka pale e kgutshwane fela hore hona le e meng ya metswalle ya molekane wa ka o sa etelletse pele Mosotho Tjhakela. Yeo e ne re ha le ka ntlong ya ka ho hlahile sona sena se hlahileng. Ya ba o bolela hore o so le ngwaneso. A bua mantswe a monate haholo hore o so le ngwaneso, re se re tla ba le wena mathateng le manolong. Empa e re ko bolelle itse mathata ha ba teng. Jwale a tlameha hore a fetohe ngwaneso ila ba bothata. Ho kileng ka fetae. Ka hona ke re leeto lena ha se leeto le bonolo haholo mme o itukise o tsebe hore o kena bophelong bo fapaneng le ba hona jwale. Ke tla kopa hore ke bue le taba ya bobedi ya o qetela. Ntate Letsosa o teng ka kwano ntate. O emetse ba politiki ba e leng hore Mosotho Tjhakela o ne a tsamaya le bona ba DC. Ntate tla kopa Sebata o tlohelle hanyane o tla bua le wena ka morao. Ba politiki ba sebedisa motho ha santsane a phela. Empa ha se a tsamaile le lelapa la hae ha ba le natse. Ka hona ntate ke thapelo ya ka hore e tlere ha mme Suzi le lelapa la hae
ba kopa thuso ho lona e ba bophelo bo se bo ba qabetse le tle le utlwe le tle se ke la re motho eo le neng le mo sebedisa dipolotiking ha sa leyo ka hona le keke la hlola le thusa lelapa la hae ke taba e madimabe haholo eo ye etswang ke ba politiki e leng hore ba tla sebedisa motho ha santsane ya phela e re ha lelapa la hae le sala ena a tsamaya ka tsela ena eo Mosotho Tjhakela tsamaileng ka yona ebe ba mo furalla ke bua ntho e ke e tsebang Ntate Letsosa mme ke re ke nnete ha le ya mo tseba nako e telele lona le DC o sebeleditse Kobo Tata ABC ka rona ha ya Lesotho empa ke bua sena hobane ke le mosadi ya maqeba yeo mohatsaka a ile a sebediswa dipolotiking empa itse ha bophelo bo re imela re le lelapa ba tlabe hore ba re qaolle mathateng a hore neng re le ho ona ya ba re furalla ya ba re fetoa dira fela mohatsaka inele e mong wa se sebediswa se ka hodimo seo ba neng ba se sebedisa ho atleisa merero ya bona ya dipolotiki ka ona ntate ha ke tshilo jwatso mantswe yana ka o ska ba lebala o lo a jwetsa le smart man hore na ke itseng ka lelapa lena la Mosotho Tjhakela mme re le bophatlalatsi re isa matshidiso ho lelapa re Mesuzi modimo a ke a le matlafatse boemong bona bo le fetang ho ona le tla bo feta mme le tla nne le phele le tswele pele ka bophelo ke a tseba Basotho ba mametse Lesotho kwana hobane kgaso e ntse e tswela pele e o tlulileng ka Harvest FM corona ya phela e teng mme ke sello sa rona re buile re le baphatlalatsi hore Basotho ba itlhokomele empa ke tla tiisa hape hore ruri ka nnete Basotho kapa batho bohle ba itlhokomele corona e teng ya phela mme le kgetlong lena ha esa bolaya batho ba baholo fela jole ka ha re ne re tseba e se e bolaya batho ba batjha second wave e bohale haholo e hloka hore batho ba ipoloke modimo a le boloke modimo a tshidisele kereke ya Ntate Tjhakela ke a lebo Alo ka ngwana le hlaswa ile ka tsamaya ikela le lefa yena jwalo ka ngwana le hlaswa re leboha haholo mme ka nnete re leboha haholo wa tseba ka nako e nngwe re tshwanetse hore mohlomong re le batho re ke re ipatlisise re be re iphumane ke ne ke mametse mme mona ha bua mona ke bile ke re mme basadi ke tau di mesana mme ha ho le jwalo re ananela tsohle ka nnete bile re utlwisisa bonatla bo bomme banang le bona Ntate Mosotho Tjhakela e ne se pudumo ya moemanosi mme ka hona o bile le lekgotla lena la terene leo ho lona a neng a sebedisana le batho ba bang ke a dumela mme ha o le jwalo ke tla kopa hore ka bokgutshwanyane re ke re fumane matshediso ka botsamaisi ba lekgotla lena la terene ke ne ke kopa hore hle ge mpe re lekeng hore fela re mpe re potlakele nako hobane re santsane re na le dithapelo tse tla di etswa ke kereke hang fela ka morao go mona Ke bona ke tsametse ke banna ba di kere ba. Bo madi.
leng la matsatsi ke le motho wa mmane ke ntse ke sebetsa ke a le dumedisa bomme le bontate. Ke utlwa ke sa tsebe gona hantlentle ke tlo buang ka mo. Go go buena. ha e tla le terena ya Kgosi Mosotho ha e tla ha ke le bue mohau wa Modimo ke le bue bogolo ba hae lebitso la ka ke Sefela ke Ben Magaleme ha se ke mana Mohalesuku go ba le a bua ha Tumo motseng ha Boribana ka bodulo ke dula Gauteng mane Soweto Pimfield ke bohloko ke utlwa le nna ke hloka matshediso empa ke re Modimo a re rate bohle ke tle ke tshedise mme wa Kgosi Mosotho Tjhakela mofumahadi wa hae le bana ba hae ke re setjhaba se kwano se tlileng ho tlalla le rona Modimo le lona a le rate e wele pelesa e meja Kgosi ya terene o la elwanela bambare ba ka e hapa lefatsheng lena la ba utlwang ba hale ha ba bangata ba hlokwa dibini tsa mmino wa Sesotho le kokonyana tse sehla magwana Mothobe wa Lehe re lahlehetswe ke Kgosi ya terene re lahlehetswe e le ka nnete empa Modimo wa kgotso o la re etsa ka ho loka o nkuwe ke lefu e leng sewa se wetseng lefatsheng lena la ba utlwang ha se letsoho la motho ke yona ntho e leng ya kokobetsa pelo ya ka le maikutlo a ka bokgutshwanyane ke utlwa ke sena mantswe ke re ke a leboha Bomme le bontate ntate ntwe na o khutshwanyane bomme le bontate ke tlo bua ke le bohloko ke kgosi ya ke betse ke bua ke le bohloko ke se etsahalang tsatsing lena lefung la hae kgosi ho nna le batho bohle ba terene e ne le mme e le ntate ko ha ke bua ka yena ke tsebe gona nka bua ka eng ka sia ka eng ko ke ka bua ka ya khutshwanyane ya morao tjenana ya lampholosa se ke tlamehile ho shwa ke jile batho bana ba njiste chefu bana ba batla ho mpola ke sa tsebe na e be na ba ntsekisang jwale ke le qatsha kwana ke le mosebetsing ebe ke a mo jwetsa gore hela kgosi ya ka ke a kula aga o ke mona ke mo jwetsa bo hlika mpeng ka mona ke a longwa ha ho ebe a ke chaisa mosebetsing bile ke kwala difono mo ke bukwang go ya le batho bana ba nkgathatsa ba nletsetsa ba le bangata go senga ke tsoa ke bule difono ha nga ke bula fela o kene kholo ya hae hela monna ho etsala wang ha ga bile o kwetse difono ka nete kgosi ya ka itlile ha o monate ho be tlile ho be ya ba ile go ile access 60 lo bua ke di gapa o la nyirela motho a kgannang koloi ya ka go tloa Kacha
ge tla bota gate ya Lesotho a sa ntse a tlositse motho e mong go tloa mona a lo nlata gate gobane go ja ke ntse ke tlhokomela go ja bela ha sala hanyane ne ke tsamaile ya ba ke fitla ke tswa operation monana ya ba ke pholoa ka lebaka la kgosi ke etse mohlala o monyane fela wa melemo e ba ngona nketsetsa yona ke le motho ona sa tsebo ka ga terene ka monana motho a ka re kgosi ya ka ke lapile ebe a ka ga tshimonna ipona ona sa tsebo hore ebe re ka ba le mofu ebe a ka sitwa go go patelwa Lesotho jwalo ka le di January tsena re ikgutlela hae re sena letho ebe re ba le lefu motho yo nna ha to patelwa monana fela ha bo ile Lesotho ona kgona go kena ka ga ntlo ya hae a nke tšhelete ya hae a rekele motho eno ntho engwe le engwe a mo hirele koloi a mo patalle makase a mo ise Lesotho a nkile a sebedisitse tšhelete ya hae terene ena kgosi o e thetse fela go etsa wang go bokanya bana ba Basotho e se go go nona le ntho ene mo jesa go na le gore mo jesa e ne ja ka ha hae e ne ja ka ha hae le bohle be ba bala ba motsoela matla ba motsoetse matla ba phetse ha hae moo ya ha qeta ho ba phidisa ba tseba ho ja e le ntho ene mme ya ditšhaba ke tangwe e bua ya hore ba se ba tseba go sebediswa ke bo ga dipolotiki ya ba tseba go ba ka motsoela matla mme ntwa tseno la di hlola go se o hlotse dintwa tsene di motobile ne ke mo jwetsa hangata ke re kgosi ya ka ha o sana mohlang o tla bolawa ke letsoho la motho o tlo itshwella lefu la modimo ke mona o shwele lefu la modimo ge a ipotsa gona tsatsing le go tlo etsala wang fela ke ntse ke tiisa ke re ba nahanang go ba ka e hapa e ke a etsagala terene tlo dula e le teng go ile kgosi ya wa terene ha fela ke ntse ke phela bontate bana ba pela ka ntse ba phela merego yeo ya bo ga dipolotiki me a ditšhaba ya hore gona jwale ka ba terene ile o DC ha o ka wa nna ka ba se ke na le ditšhelete na di mathibe di mphile ditšhelete gore terene e mo go yena e tla be le go tlo apua terene ke a etsagala ha eso ke qatsha manene le mo ke tsamaya ke le mong go kwa bona tse ke tsamaya le batho tse ke tshepa batho ba terene fela dade le tsosa le na di maphathi le teng ke a le bona go se tlage sa hole se tšhekwa mohla letsholo ka DC ka lone nthuseng gore ke bona batho bana ba terene ba gukela hae ba o fumana mesebetsi ba fumana di-ID ba fumana di-passport gobane ga ba dula mona ko gata ba dutse ke tlala e Lesotho gobane nna ke le tshepisa go batho bana ba terene ba tlawa mona te tšhakela ba sileng teng ga gona ga dipolotiki a tla nka batho bana ba terene ha fela ke ntse ke phela ntate sena tla ntse a phela le bontate bana ba phelaka motho a tsebang gona ke fuwe bokae ke yena a tsebang nna ke tsebena ke fuwe bokae ke tseba fela go kgosi o nlaetse go monna eso ABC re hloketse toka nako e telele ha re tšhentšheng lekgotla la dipolotiki re ye ngwe DC ka ba lentswe la go qetela e ne le la hae re ntse jwalo mme le lone e tle se ka go hosane ka ba go se tsamaile ya ba le re e ne le yena motho ene ba ne le nahana gore le tlotla le wina dikgetho ka ena ha eno ba jwalo mme diphoso
tse le tlo di etsa ntse re tlo di bona jwalo ka hana tlo di bona ke re me a Tjhakela a se kgethang Thapelo le lelapa kaofela a gola se bile le nahana hore ke Mokwena ha ke Mokwena ke Mofokeng ho teng ho ne o le teng ho nna e ne le lerato la Ntate Tjhakela le lerato la lelapa la hae ne ke tseba a le teng a le siko ha ke fihla mono ne ke na le hore ke tle mona ke be ke tsamaye a le siko le hona ho no ntse ke re ne ke le teng mona ke tlo etsa operation o na mpatalletse a le siko o na se ka mpona lo mpona o na tlo mpona se ke tlo ntsha dikgwele tse a le siko mfela ke la ka amoeleha ke lone la bona hore re batho ke a tseba gore batho bohle be lla la ba putha la ba bokella mono no nenneng ba la ba tswela Ntate Tjhakela matla ho nna e ke ya ba jwalo jwale ka nnete Ntate Justice ke kopa tempe re iqetele ngwana mme o ka ba sontso lwa ka nako tempe ke iqetele ke a go kopa jwale ke ne ke re ka nnete ke bohloko ka go sia se le mfositse bo Ntate se ile ke sa tsela ona ntse ke bua ditaba tsa ka jwang fela he ke re nna ke tla dula ke le tsheditse go fihlella mo ke tloang teng Ntate Tjhakela ho hole ho haufinyana mo senere ya teng haeba ke kopana Ntate Tjhakela ka 95 pele Thapelo a hlaya ke monna ke eo ebile ho haka letsatsing lenana ntse ke na le Ntate Tjhakela ke ntse ke eme le yena ebile ke tlo tla ema hodima hloho ya hae ka jeko e le mofu ha ona mohla ke tla siella pa lena la hae ya nahanang hore yena o tla ba palla Ntate Tjhakela hle ke mo eletse le yena hore ha eno etsahala ke ntse ke re ke leboha gore Ntate Tjhakela o shwele lefu la modimo e se lefu la letsoho ha re no so fumane mofu wa hae molai wa hae re ka be re le siko patong la hae ke a leboha ra leboha bo ntate ba ka ba batle ge lebohile ka nnete mme Lekgwaba mona o ile a bua mona ka hore re se sue le tsheya selomong ka o itebatsa hore mohlomong ha ho ntse ho fetolwa maemo anana a laolang corona e fedile ha e so fele e ka bile wale ho tla engwe e kotsinyana ho feta ena mme ka gona a re nne re itsweleng pele ho ipaballa ke kopa hape hle hore re mpe re lekeng hore bonyane ka nnete ke a tseba re utlwe bohloko kaofela mme re na le tse ngata tseo re ka di buang ka mofu ka boikokobetso bohle ke kopa hore fela hle re mpe re lekeng fela ho baballa nako ka hlompho le boikokobetso bo boholo ntumelleng he ba heso re ke hwehle Ntate Maimane Maphathe e leng e mong he wa baokamedi wa lekgotla la DC Democratic Congress hore a tlo tla re fa matshediso Ntate le bomme ke kopa molemong wa nako
ke mpe ke ikamahanye le ditumediso tsohle tse seng di entswe ke bohle ba buileng pele ho nna. Lebitso la ka ke Maimane Maphathe, jwalo ka ha ho so tolokuwe. Haeso ke Matedile, tswaletswe mane mo thweng ke Hammatsa. Bontate le bomme, hangata ha re tsamaya leetong la bophelo, re dia o lemoha hore re le batho re a hlokana. Ebe re qala ka ho sheba hosele ke bile mokgethwa naheng eno ya Lesotho ho tloha ka 2012. Kgethong tsena tsa 2012 ye re ha o so le thata be ke kopana le bontate Jakela Thaba Tshomane e le bosiu. Ho fapakanwa e le hobaneng e mong le mong a batla hore mo a leng teng a wine. Ke ra di feta, empa wa bonahala hore ka se re batla re le batho ba khutsufatsang puiso naheng eno ya rona ka lebaka fela la ho se dumellane ka maikutlo. Puiso eno ile a fellwa ke bophelo ya ba re ya dikgethong ka 2015. Ka mora dikgetho tsena tsa 2015 ho na le bashanyana ba bangata kenyeletsa lebaka bao e leng ditho tsa terene ya ba batla ho nna ba re hela ntate a tsebana le Jakela ba tla le kopana. Ke re ho bona ke ra le mojwetse ka tla kopana le ha ke sa tsebe nane. Ke ne ntse ke utlwisisa hantle hore ntle le taba eno ya ditshekamelo tsa rona di diphapang tsa maikutlo, motho eno ke ngwaneso. Ntate o na le baholwane ba bararo ba ka pele ho yena, ba babedi ke bana babo, e mong ke motswalae. Boraro ba bona ha ba le jwalo, ba nyetse mane Botshwela mane ha kgomo joo. Jwale enwa motswala wa ntate ebile o dula pela rona yena. Ha ho no ka ba le tsitsinyeho ye nngwe, o no tla utlwa a hlokofala, utlwa re utlwa hore bana bana ba batla ho tswela ngwaneno wa ngwaneso matla. Ke re ho yena ke re ha o ntso o di tsebella ka a go se ka nana ke tshwana le wena, ka nna ka ikgawanela ka nnete.
ha ho so le thata jwalo ka me malekgwa ba bua ke elellwe hore ditaba e hlile di mo fetohetse mme ka elellwa le hore le batho ba tsamayang le yena gore na ba ile pata motho fela mono ke wa mpona ka ho bona ya ba ke re tjhe ena yana ke bona eka re na le tlwaelo e mpe re le Basotho ha ke utlwisisi hore na ha taba ena e le mokgatlo jwalo ka mekgatlo e meng ebe ke hobane ke qeteletse ke ba le tjantjello ya hore re shebe hore na ebe ke hobaneng ha batho bana ba nkile batho bana ka hanyenyane ya ba ke a lemoha hore Lesotho mono mahlong a molao terene a se letho ya ba ke roma bashanyana bano ka re le jwetse ntate Tjhakelang letsitse ke batla re bue mme ha ka ba nswetsa o da yetsa ya ba re a kopana ka mo bontsha dintlha tsena re na jwale re ka etsa wang ka re hore re tle re tsebe ho kalla taba ena ke hore taba ena e hlahe ka hara molao mme re di ga qalella ka susumetsa bontate Sehlana le ba bang ka qalella ho patala diagenda tse neng di ba thusa tabeng eo ya ba ke re ka jeno lena le tshwere thebe e tla le sireletsa hobaneng le mokgatlo ka molao le na le tokelo ya ho qoswa le ho qosa mme a e utlwa bomme le bontate ha ke tsebe hore na hule hwa senyeha kae pakeng tsa hae le maponesa a Lesotho ho no bona hore morao tjena ha ba nahana ka yena kapo ba bona batho bana ba tsamayang le yena e ka re batho ba nyekelwang ntho e mpe ka mokgwa o makatsang fela ke ile ra tlameha hore re emele ya ba ke a mo jwetsa ka tsatsi le leng ha re kopane le yena man Lady Brent man ya ba ke re ba tla o lata ba ba Mokgele ke batla o lata le ntate Thabana ka re la ntate Thabana wa tseba motho o ke ngwaneso ke tla wa moa yena ha o mo tlogisa ke tla wa moa yena jwale ke motho eo ka nnete a nang le boswaswi le yena ke motho e leng kgale ka nnete ke mo tlwaetse le motho e moholo ya ba di a utlwa ya ba ke re ho yena ke sita ho lwana hantle re ka kolwane o dumala ga kwa le wena ya ba go honna ke nka qeto monna iso ke beile mmusona ke tla o tlosa ke tlositse e meng ha ke tsebe na ona ke tla thatafallwa ke eng ebile o beuwe ke nna ya ba o qalella hore jwale a kgahlwa ke lekgotla leo ke leng ho lona mme ke nako e kgutshwanyane a le diisimo empa le ha le diisi hakalo ha ke fumana molaetsa wa hore ntate o re sile
ga nka ba ka etsa lonyala mofuta ofe kapa ofe. Ile ka sebedisa mantswe a reng o hopola lefika leo o kgephileng ho lona le thaba eo le tšhikilweng ho yona. Ya ba ke re motho enwa ke mo nkile ntate Thabane, ke tlameha ho mo tsebisa hore a tsebe hore ke mofu. Mme ha ka ba le hore ha tloha mono ko banneng a itseng nqa ho yena. Ye kgolo e neng ke mo jwetsa yana ke ne ke re ntate, re tshwanela ho sebeletsa hore re fetole monahano wa Basotho. Basotho re arohane haholo, ha re tshwane le ditjhaba tse ding. Re tshwanela ho ithuta hore re tshwarelane, re tshwanela ho ithuta ho kopanya setjhaba sena sa Basotho re ntho e le nngwe. Re ke be ra tseba ho nahana ka tsela e le nngwe. Le ha ka ba ka kena ka sekolong re le bana ba sekolo, ha re nahane ka mokgwa o tshwanang. Ke ntho ena le ha di-results di tswa, ha re pase ka ho tshwana. Fela re Basotho, ha o hlakole hore re bana ba Basotho. E ne le ntho eo ke neng ke e bua le yena. Mme ba Tjhakela le mme Maketi, a tseba ntate Tjhakela nna o na le taba e nngwe hape ke ileng ka e lemoha. Hangata ha re ne re letsetsana, o ne a sa science ka hanong. Taba ya ne ileng ya hlaha motsekuwa mane ne ke ithuta go le yona e modutse. Wa tseba motho ntwa e modutse, mme ka nnete o tla fumana hore taba eno e fetoha lefu ho yena. Le ka di-24 o na ntse a letseditse a re ke tsohe ke tla le 25 empa ka mabaka a o se utlwane hona ha rona re le Basotho. Ke ile ka hesha hore ke ye Matedile hobane ke batle ke be teng re namo le batho bana ha ba qabana. Ka ona bontate le bomme ke na le ditaba tse ngata ne nka nna ka bua, empa nako ha e ka lehlakoreng la rona. Ke a leboha. Re a leboha bomme le bontate. Re se re le tlasa kgatello ya nako haholo. Re tlo kopa hle hore hona le di-item tsa kgola tse re tla di tlola mona ka lebaka la nako. Heshe se le teng ka mane ka ntle, ha re soka re kena ka kerekeng. Re kopa fela hore re kope lelapa ka bokgutshwane fela, ka bokgutshwanyane ka moo le ka la kgonang ka teng. Le tlo tla le leboha setjhaba sena sa Modimo se ileng sa ba teng sa lla moswang le lona nakong ena e thata. Mme tle re ka morao mono fela re tle re tlole mo councilora, re tle mpe re bitse ya tla buella mmuso wa Lesotho. Mme re na le ntate Letsosa, motlalento wa Letsosa e le letona la Home Affairs. Ke kopa ka bokgutshwanyane fela ya hlophile lebitsong la lelapa, bana ba ntate Mokete ya hlophile lebitsong la lelapa la Mokete a tle a tlo tla leboha. Re tla be se re tla re kopa ntate Letsosa go tla re fa mantswe a matshediso le bitsong la mmuso. Empa ke na le kopo e ke tla etsa hape malebana le taba ya ho ya mabitleng ha ba se ba qetile. Re a leboha ntate Mokete. Dumela bomme le bontate, ke ntate Lefu Mokete a emeng ka pela lona ha eso ke Matedile mane a magage. Ha ke na bua dintho tse ngata, morao sa buile le mohorano sa buile. Ke rata hore ke nke monyetla ona ke lebohe batho bohle ba e sala ba ema le rona ho tloa ha o thokgome wele. Ha ke na qolla batho ka mabitso empa ntate Bothata
Swara jwalo ntate a sa le re tsheditse ngwaneso. Ke tshedisa tjhaba sena sa Terene se tjhakelana se rata ka pelo ya kaofela. Ke tshedisa lapa la Bakwena le dingwetsi le batjhana ntho tsohle. Ke tshedisa ke re kena ha iswe Catholic e kenwang ke mme. Nnete a sala moshayana ena yeso ena ona sa kene kereke. E kenula ke mme wa rona. Jwale re se re sa kgone bua ntho tse ngata bane ke fumane molaetsa o hlanka lapeng hore heshe e se nkile mofu e se eme ka ntle. Jwale ka 11 maponesa a tla ba re ntsha mona. Ke a iteboela bo mme le bo ntate ha re tshware saneng jwalo. Ke kgutlisetsa dithapo beng ba tsona. Re leboa lelapa haholo ka mantswe a makgutshwanyane. Re kopa hore re amohele ntate Motlhalento Letsosa e le letona la lekala la tsa lehae Lesotho ebile e le yena ya tla buella mmuso wa Lesotho. Ntate re a leboha. Ke a leboha ntate. Ke rata hore ke ikamanye le di tlhompho le tumiso tse se di entswe. Ke Motlhalento Letsosa nna ha eso ke mafuteng kwana Lesotho. Ke rata hore mantswe ao ke a fetisang a makgutshwanyane a matshidiso ke mpe ke re ile ga leboha haholo mme ra thaba ha ntate Tjhakela le lekgotla la habo la Terene ba kgahlwa ke ho tla ka hodisi. Ntho eo motho a e kenela lekgotla la dipolotiki ke hore a bone ha ile a le kgetha. Jwale ha le kgetha le fetwa mmuso o fetola bophelo ba hae. Ntate Tjhakela ha a fitla mothating oo nne ka ga fitla moo jwale ka reng ke kgethile batho bana ka monwana wa ka mme mmuso oo ke o kgethileng ka monwana wa ka lebaka la batho ba badisi o etsa tjele o na ntse a lebeletse ke dumela le lona ntse le lebeletse batho ba Terene hore le tla rata ho bona tseo a na rata ho bona ha di etsahala di fela di etsahala ka lebaka leno ruri re a le tshedisa lona bo mme le bo ntate ba Terene lelapa la Mokete tshedisehang mme wa ntate Tjhakela mohatsa ntate Tjhakela le bana ba ntate Tjhakela tshedisehang beng ba ka le lekgotla la habo la Terene lekgotla la dipolotiki la DC re a le tshedisa matshediso a maholo a tswa ho Modimo ke yena a tla re tlamella hobane ke yena a hlathileng. Re mametse mantswe a mme a ditjhaba mona Sesotho se re molaya kgosi o a itaya mme re a leboha e se ka bohle re ka tsebang hore re tshwarisaneng ka matsoho ha taba di le ka yona mokgwa ona re tsa bona re pholosang naheng ya Lesotho jwang. Ka nnete molemong wa lekgotla la heso la dipolotiki le naha heso ya Lesotho ke rata ho fana ka ona matshediso ano e ke ba batlile ka bongata Basotho ntho ho thweng ke corona mona e re peteditse a bohloko le ke itimane ho tswa ka thata ho ka lebaka leno re ananeleng rona ba teng re se remetse ba sitile ho tlo ba teng kwano ke a leboha beng ba ka. Ntate Motlhalento Letsosa re lebohile haholo ka mantswe ana a makgutshwanyane. Bo mme le bo ntate mosebetsi wa rona o fella mona re tlo tla re siya mosebetsi re o siela kereke yeo le yona ke seng ke tsebile hore e tla ba kgutshwanyane haholo re fe mohau re tsamaye re ye mabitleng ke maketa wa mareka re lebohile ba sebakeng sena mme se ka lelapa la Tjhakela le ka tshediseha ntate Mahapi. A re tshediseheng bohle baesong mme ke dumela hore jwalo ka ha heshe se le teng batho ba yang ka dinqalong re ka hla ra etsang jwalo mme ke tla kopa hore fela mohlomong kerekeng ya rona e Catholic ya mohlomong re etsetse mohau fela ebe re a tsamayang hobane nako yona ka nnete ha iyo le re inele matsoho metsing kereke ya haeso e Kgabane. Phuthewe Kgabane ne re ratile hore lengolo la rona la matshediso ho lelapa le bohle metswalle le bohle ba phutitseng kwana re le fumane ho bakgalathe wa botshelela temana ya 17 la 18 mohlomong e ba le ya tjena ho tloha jwale ho sebe ya itshwenyang hobane mmeleng wa ka ke na le mehwabadi e bontshang hore ke wa Jesu mohau wa morena wa rona Jesu
Kreste o ke o be le lona bana beso ha o be jwalo re ka emang re etsa thapelo e tla re lokollang hore re tle re tsamayeng ho feletsa ntate wa rona ho mo robatsa boroko ya bo qetela mo morena modimo a ratileng hore a be a lo robatsa hona teng ka lebitso la ntate le la mora le la moya o halalelang amen. Morena modimo wa rona re a o leboha ntate re leboha ha o ile wa ba re tshireletsa wa ba le rona tshebeletsong ena re tlo tloa ntate ho feletsa enwa ngwana bo rona wa mora wa tsa boroko ba ho qetela hlohonolofatsa bohle hlohonolofatsa lelapa matshediso a maholo ntate a tswa ho wena ga tseba go kwena monga bophelo o no re adimile mme o betse o monketse ho wena a lo phomola teng re dumela hore re tla kopana le yena mohlatso ya bafu go kopa tsena ka Jesu Kriste morena wa rona ya phela mme a busang bongwe le moya o halelang ele modimo ka mehla le mehla amen. So re ka ya batho ba yeso Ntate moruti tsebiso ngana e khutshwane fela tse pedi ke tsa hore re kopa ka hlompho hle ntate nakong ena eo o sebeletsang hore re tswe ntate setjhaba ya binang a tla re ntshe ka sefela ke a pele ya bohlokwa e nngwe ke hore ho kopuwa hore batho bohle kaofela ba tle skebe ba ya mabitleng ntle le lelapa fela molemong wa hore lekgotla la ntate Tjhakela la terene le tle le be le monyetla hle wa hore le mpe le lo finyella mabitleng jole ka dibaka la dipalo tse ngata ha re ka re ya re le bangata le bona ba kekeng ba tle ya go batle ba e ba le bangata so boipiletso ke hore ya te bothata ke tsena o tla e sebetsa wa ke tlempe be le lapa fela le kereke le tlatle ya go le tle le ye mabitleng ke a le bona ntate tsebiso ya go qetela bomme le bontate batho ba sa eng mabitleng ba be se ba itulela ka mona dijo di teng bahlomphehi ba rona ba tswang Lesotho ntate Letsosa ntate Maphathe ka lona ke kopa tshwarelo re kopa ho totobatsa taba mona na ke kopa nyenyane fela mabitleng ho ya fela lelapa ha lelapa le keta ho ya le batho ba bantse ba le batho ba ntseng ba ho hlaloswa ka bona ho ya terene fela ke a pheta hape mabitleng ho ya lelapa ho ya baruti ba rona ba moshweshwe ho ya terene ka mora lelapa ka mono fela ka ga lona re lebelletse terene fela e tla etsa mosebetsi wa yona re kopa taba eno re a kopa hobane le ya bona le a le sheba ka mahlo a lona fela ka mona ha hona terene ke kopa nna ke nke ntho ke habi le bitso laka ho ya terene le lelapa bomme le bontate ba salang ba be se ba fumana dijo kwano re a leboha Anti Jesu bona bona bohaki lila shwaru ambita harito bona yeufo ema solo Anti Jesu ona bo hakilila shwalu o ampizari arito ona ufolema solo anti Jesu ona mo hakilila shwalu o ampizari ufo
anti Jesu ona mbona oaki hakilila shwalo ampizare hampiza harito ovuna yeye ufolema masolo anti Jesu Jesu unampona hakilila jwalo hampiza rikona yeye ufola maswalo hampiza rikona yeye ufolema masolo hampiza rikona yeye ufole maswalo hampiza harikona showla mewaka yeye ufole maswalo yeye hampiza yeye yobo tuhunna wanesu ufulema masolo yalebo Sanda Yayiluna Waratangu Upi